Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos al canal. Pues el día de hoy les traigo un video en el cual les mostraré cómo podemos arreglar la aplicación de Live 360 si simple y sencillamente se nos cierra y no nos deja ingresar a la aplicación. Pues bueno, entonces la primera solución que les tendría sería que vayan a la aplicación de Play Store y una vez que ingresaron en la aplicación se van a la barra de búsqueda y van a escribir por ahí Live 360. Una vez que les aparece por aquí la aplicación, pues la seleccionan y van a verificar que no tengan alguna actualización disponible, ya que podría ser que cuenten con una versión antigua y por eso les esté dando el problema. Una vez que hayan verificado si tienen actualizaciones disponibles, pues van a salir de la aplicación y lo segundo que podrían estar haciendo es ir a la aplicación de ajustes. Una vez que ingresaron en los ajustes, encontrar el apartado de aplicaciones. Una vez que encontraron el apartado de aplicaciones, pues lo seleccionan y entonces van a ir a la parte superior para hacer una búsqueda y van a escribir por allí Live 360. Una vez que sale por allí lo seleccionan y entonces aquí lo que tendríamos que hacer sería ir al apartado de permisos y revisar que cuente con todos los permisos, ya que si no le damos todos los permisos es posible que por eso esté dando el fallo. Entonces, como pueden ver, yo por aquí en mi caso tengo algunos que no les he dado el permiso y pues para darles el permiso simple y sencillamente lo seleccionamos y aquí le tendríamos que dar permitir solo con la app en uso, o en dado caso que ustedes quieran también le podrían dar en preguntar siempre. Yo le daré en permitir solo con la app en uso. Y así tendríamos que ir haciendo con cada uno de los permisos que no estén otorgados. Una vez que hayamos otorgado todos los permisos, otra cosa que podríamos estar haciendo por aquí para solucionar estos problemas sería regresar aquí. Y entonces aquí lo que podríamos estar haciendo sería forzar un cierre para mejorar el funcionamiento de la aplicación o irnos al apartado de almacenamiento y darle clic por aquí en eliminar la caché. De esa manera ya nos debería de estar funcionando la aplicación. Ahora, si ni aún así funciona, lo que podríamos hacer también sería pues salir de aquí, regresar a la Play Store y desinstalar lo que es la aplicación. Simple y sencillamente le damos clic por aquí y ya la estaríamos desinstalando. La volvemos a instalar y ya con eso deberíamos de haber solucionado todos los problemas de Live 360. Pues bien amigos, eso ha sido todo por este video. Si les ha gustado, los invito a suscribirse y dejar un like y por qué no, ver algunos de los videos que aparecen en pantalla, ya que les aseguro que les serán de gran ayuda. Sin más, nos vemos en un próximo video. Adiós.